ये उकुलेंगे तो कहीं भेजिया यार चले लगे Social media wo tabok o video mangpli kaisa jehino viral ungjak noro viral video ni mangpli ni CCTV footage nugo mangkhana je kaisa flat o forki sakani kwlai 12 tala ni kwlai Cherai khoroksa ni langma arikha amte hai CCTV footage ba koktoma tabok kaisa phemani bahai kai chikoncha kaisa galti khoroksa Cherai langmano sachawi mangkha norok o CCTV footage nugo mangkhana jefurun Jimi o CCTV footage kasai phaio apurun Jimi no viral ungjak tei norok saimano uchungjakhana omo boroni patimung hinui saimangka o patimung wngkha Maharashtra Mumbai ni hinui Mumbai ni kaisa flat o 12 tala ni kwlai o Cherai ni langma arikha hinui tamo koktoma rogo kasai phikya tai jefuru o CCTV footage mangpili social media o kasai phaio apurun Jimi no viral ungjak tei norok nugui mankhana CCTV footage o Cherai khoroksa Bwrwi ba bini ama banyo tongmani apuro o Cherai no bono naikolnai a Bwrwi ba bini ama kaisa juta tonima jaga achukgui rwmani a juta tonijaknai building ni forki bai belai no nangjak tai o Cherai a jaga ni bachagui forki o achukna naifurkhai no bo balance narwkmaya wngwi tola o kwlai thangkha saimangka amo 12 tala building ni kwlai Cherai ni langma arikha hinui saimangka Cherai ni umor 4 bochor hingkhe norok o viral CCTV footage nugui mankhana je kaisa laparwahi bai bahai khoroksa Cherai ni langma no arikha belai no kha khamani mormati kaisa patimung kasawi phaimani Mumbai ni अच्छा